Hoy celebramos el Día Nacional del Perro, por eso nos comunicamos con varios dog lovers para saber qué significa para ellos tener uno. Para mí significa amor incondicional. Para mí mi perro significa lealtad verdadera. Para mí significa mucha alegría. Para mí es refugio emocional y la mejor compañía de todas. Los perros significan muchas cosas para nosotros. Basta verlos un momento para sentir que todo está bien, que a nuestro lado tenemos a ese ser incondicional nutriendo nuestras vidas y nosotros de distintas maneras estamos nutriendo las de ellos. Feliz Día del Perro en Colombia. Nutriz, tú los nutres, ellos te nutren la vida.